yabantu asehlalani phansi ke sihlala phansi yowethu ningamangali babe ndiphi izulu ningothuki guys no bendisayothatha ikhadi kaloku niyalazi ikhadi lam mosibeliphi bendisayothatha ikhadi kungona ndibuyayo ke ngoku namhlanje and ke ngoku bantase ndikhe ndathi kwenye video ndicela ninfollowishe and you guys did exactly that and ekhaya ke ngoku ndifundisiwe ba xana ucele into emntwini uyabulela so ndifuna ukuthi ke ngoku uyabulela uMaxila uyabulela uThangane uyabulela umtshana wamanzotho bethuna enkosini but masidlule kulonto uGeneral Masemula ke bantu sebeseqongeni for the past 3 days ebeseqongeni uGeneral Masemula hayi fine uGeneral Masemula ngubani ke uGeneral Masemula iNational Commissioner kuboss wawo wonke amapolisa apha eCountry yethu yabo so ningamangali ke guys every time dimension igama lomuntu ndimxela ba uyintoni remember guys kukho abantu abaqeleqele abathatha fast yabo nina ni right ndiyanthanda ne but ke ngoku kukho abaya bahleli pha emva bangqokolayo bathatha kade yabo aba balalanti lapha ke bathatha kade but ke ngoku andifuni nabo basheke ndifuna siyipase sonke le module bantase yabo so that's why I know for some people it sounds like ndiya over explainer but that's why ndiya explain mamelani ke sidlule kulonto so kulento ke ngoku ka General Masemula ba ekwi ad hoc committee ebebuzwa ngabantu and events yabo but thina ke ngoku apha sifollowisha abantu because if sifollowisha events sizayibhuda sifollowisha abantu so ebebuzwa ngabantu abathile nangento ezithile mamelani ke ubuzwe ngoGeneral Mkhwanazi kuqala ba uGeneral Mkhwanazi ungumuntu onjani wadibana naye nini nisebenze for ixesha elingakanani nobabini kwathini uthi ke na kuGeneral Masemula wadibana noGeneral Mkhwanazi around 1991 uthi ngo-1991 uGeneral Mkhwanazi wayeyecaba for i-assessments zoba kwi-special task force whatever wethu guys into zobupolisa but eza trainings ayiyo training like I said i-assessment yabo so kuthiwa waya pha so kuthiwa wafika pha uGeneral Mkhwanazi ke ngoku uthi wafika pha uthi xa efika pha yayinyani bazenza ke ngoku ezi courses kukho abantu ke abahleliyo abaskorayo ba hayi wena uskore 7 kule kumvumo konkuyo enye kuthiwa hayi wena uscore 2 kule yabo so kukho amabhulu ke ngoku nabantu abamnyama abo bantu baskorishayo ngamabhulu yabo so uthi General Mkhwanazi ke ngoku wayibukela lento wayibukela uthi bamskorisha 0 so akathathwa ke ngoku kuthiwa phambana uGeneral Mkhwanazi bathi bayandiroba aba kwathini caba kukho nomnye umfana pha naye owayerojiwe bebabini yava abanye bazifelishele nje ngobubona yabo but yena uGeneral Mkhwanazi nalo guy wesibini zange bafelishe so uguy wesibini athi hayi mama Mkhwanazi sifelishile masiyeke mfondini wonke umuntu uyafela ebomini kwathini masiyeke it means it was not for us kwathini wathi uMkhwanazi ma angicela undlinda apha ndiyabuya kuthiwa wangena eziofisini xa esithi athi check xa sithi hayi nanku umuntu omnyama caba kukho ubhuti omnyama in one of these offices wanokha kwathi wangena athi sanibonani ninjani kwathi sawubona wathi ya igama lami mina ngiwuNhlanhla Mkhwanazi bengize la for i-assessment yalokhu nalokhu and manje bangiscore unfairly kwathini hey othuka Masemula umani athi omnye no ngiwuNhlanhla Mkhwanazi inkwali yenkosi yo othuka Masemula ngoku uzawuthi gyulu kudu e-office yami and now I have nothing to do with also assessment but when uzothi gyulu kudu ngoku e-office yami uzongixalela ngento ze-assessment wathi but nguwe wedwa umuntu omnyama apha so kusafuneka uhambe ke ngoku uyondithethelela pha because ungane office that means unesikhundla so kuzafuneka uhambe uyondithethelela pha uthi uGeneral Masemula hey ndaphakama because ndiyambona lo mfo utshintsha kobojonga utshintsha pha kuRhesi yava kwafika kuthiwa ke ngoku uMkhwanazi waphakama uMasemula epha esitulweni ke ngesijikelezana waphakama waphuma kuthiwa uMkhwanazi walandela apha emveni kwakhe wathi masamba wathi naba khomba lamabhulu wathi naba baniscorishe wrong ku-assessment ethile and iscore bekusuppose kuba ngubani bona baniscorisha ubani kwathini kwathiwa ke ngoku okay wabuza ke ngoku uGeneral Masemula ba guys niyenza njani into enjalo kwathini kwathiwa okay hayi masimfake because siyambona ubuthetha kakhulu wafakwa ke ngoku uMkhwanazi wathi wo ayindindedwa iza wena wabiza lo wayo akhumbula lo wabethe makame pha wambiza iza
faka nalo naye uskore kahle wafakwa naye wafakwa baba kanti bangenile ke ngoku kulo special what bangena uthi ke uGeneral Masemula kwahamba iminyaka wazophinda wadibana noGeneral Mkhwanazi again kudu caba ke ngoku uGeneral Masemula at this point seyiboss yeboss kaMkhwanazi yabo Mkhwanazi waqamba iboss yakhe waya straight kuMasemula wathi yey hayi yabona kule game amabhulu andibambe kanje andibambe ngobhongwane amabhulu yabo wabe esithi ayandifuni mina lento andithandi lento it's not fair kwathini ngacaba uMasemula wathi hayi ndizakuthatha ke ndikusePretoria yabo wamthatha ngomsePretoria wafika wasebenza ePretoria acaba ke wonke ePretoria noko kwaba ngathi kubetter for a couple of years wafumana ipromotions wathini because at some point kuthiwa ebengu-captain some point wangu-commander yabo wafumana ezo promotions uthe xa enyuka up the ranks wabona ba hey man kuyanyukela nalapha emabhulwini yabo nesigezo samabhulu siyenyuka kuthiwa waphinda adibana noGeneral Masemula wathi emfondini mina ndiyayeka uphangela because into endiyibonayo ngoku mina ndizawubulala umuntu athi into endiyibonayo ndizawubetha umuntu because ayageza amabhulu uthi hey waqonda uGeneral Masemula ngumfana otheni lo unesibindi kangaka confront amabhulu kanje confront amabhulu kanje tha waqonda ke uGeneral Masemula noko kwacaba ke uzaba kwi-freedom noko ke ngoku after freedom noko kwaba ngathi ku-better because noko people had rights at this point and noko izinto zaba better but ke ngoku umfanekiso ebesizobela yena apha uGeneral Masemula ebesizobela umfanekiso woba uGeneral Mkhwanazi akalogwala uGeneral Mkhwanazi uyayithanda into efair uGeneral Mkhwanazi basically kuphuma uthe indoda uyiqonda ngqo so ubonile uGeneral Mkhwanazi hayi undoda uyiqonda ngqo mamelani khangabuzwe ngomkhwanazi qha ubuzwe nangoGeneral Sibiya niyamazi mosu uSigwapha uSigwapha ke nguSibiya so wabuzwa nangosibiya ke ngoku wathi hey kuthi uMasemula ke guys athi hey akho nto ininzi endinoyithetha ngayo loyo into endinoyithetha inye yeyoba hey uyahlupha mani uyahlupha uSibiya uthi njengoba mna ndi-national commissioner njengoba oko uSibiya wafika esipoliseni into endivayo kuyacomplainwa ngayo kuthiwa uSibiya unengxaki nomuntu wonke kuthiwa uyacomplainwa ngaye kuthiwa uGeneral Zulu wakhe wacomplaina ngaye uGeneral Khumalo wakhe wacomplaina ngalo uGeneral Mkhwanazi wakhe wacomplaina ngaye before this kuthiwa basically akho polisa linesikhundla esikhulu lingazange lakhe la complaina ngoSigwapha kuthi uGeneral Masemula uthi uSigwapha nje ungumuntu ohluphayo so ke ngoku kuyabuzwa guys bana okay remember into esibeka apha guys kukuchithwa kwePKTT into esibeka apha kuyabuzwa ke ngoku kuGeneral Masemula ba General ubuyile ngethu wavaba uSigwapha wenze u1 2 3 umohlwaye wathini wena hey watshone vela uMasemula watshone vela bandithethile naye the first thing I'm supposed to do is warn him so ndimonishile ndathi angayenzi lento ayenzayo kwathini hey baphambana ke abanye abantu omalema nala sisi wekhaladi baphambana bathi nala sisi womlungu wathi General umuntu xa umxelela bamakenze into angayenzi lento umohlwaye kanjani hey watshone vela uMasemula benkhe ndatsho ke guys kwenye video ndathi ungumuntu right qha unyabile man uyakwazi utsho ngomuntu uthi I feel like that is rude ndiphene elinye igama lomuntu ongena oligwala yes ligwala masiye kunyabile ligwala yes ligwala kakhulu uGeneral Masemula into endiyibonileyo mna uyathanda avane nawo wonke umuntu so sibe kulonto ke guys but siza kwenza part 2 singene ke ngoku kwi-events wenze intoni nge-event ethile ne-event ethile and all of that.